Sa bhliain 2016, déanamid chúlra hús saoirse. Tuairimid orm don bhisneach don daoinit agus don hidéil a bhí na dréthe ag na háachtarí agus ag na daoine in 1916. Daoine a bhíad a greiddamh agus a níomhratha a chuireann ar guma smuoinemh agus máchnamh dhéanamh ar haimhras omláin stair agus ar an éagsúlacht daoine agus eachtarí ar cuid darmhanúlacht iad sa lá atá inniu an. Is thar na mílte uair cléig de bhachnamh atá san éan Clár pobl amhánas trocha le haig na blianta 2016. Tháinig daoine de gach oileán agus de gach chúlra chun cían le na mín gur ceart an tídéalachas a bheocan, an tídéalachas a cuireadh gnúil in 1916, tríd an dúil a bhliain a bheith stair, smacht a bheith agin ar gnúnt féin, agus a bheith na sealahóirí ar naireacht cultúrtha, a bheith ar cócéim lena céile, agus leis na náisiún eile, tír a bhunú a meach an teitil poblacht tilteaci. Déanamid machnamh ar na háachtarí tá caite, an tá bheocan mór litir a hála raibh 1916 san áireamh, chun tácaí níos fearr a hallú agus an sin a crothú. Tugamid chun cuine na 10 mbliana sinan a raibh frith gúna mór na bliana 1930, agus tús cóigh dána, comáile himachtaí buna 1960. Anas gur féidirlíonn tácaí a thógáil a heasan le gealtanas an cóionanis agus na cuimseachta. Sa bhliain 2016, ba cartún onóir dómh siúd go léir a thógan tíocán agus a thug daoine le céile ar an oileán seo, agus muid féin dhíriú an áthúir ar an obair sin. Anas go méid níos mó ná chur sús le daoine a gceist leis an muintiras, gur cadrah, gníomhach agus roinnt smuoinse agus uail mhianta a bheith an. Seagus rudad behéile, ba ceart gur bliain a bheith in 2016 ina dhéanamid cuiinmh máchnamh agus a hallú lena céile. Bliain in dhéanamid tréníireacht ag ggóir lena céile, chun álamach ceirt is féidir lena dhéanamh chun saoil omláin fallán a crothú agus a cosint dóibh siúd go léir lena rainemuid an planéad seo.